Fórum dos Formandos Universitários pro Referendum e Desenvolvimento Nacional de Timor-Leste, ka Forsa REPETIL, nu'udar organizasaun rezisténsia ida ne'ebé forma husi estudante universitáriu Timor-Leste nian, ne'ebé iha momentu situasaun difisil nia laran, hakerek karta kona-ba sofrimentu povu Timor-Leste nian, hodi haruka ba Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, iha tinan 1998, husu ba mundu atu fó apoiu ba rai Timor liuhusi halo referendu. Liuhusi kontribuisaun organizasaun rezisténsia refere mak ikus mai, mundu rona no timoroan sira halo votasaun ba opsaun rua, mak hanesan independénsia no autonomia espesiál. Independénsia katak hamriik mesak nu'udar nasaun ida, no autonomia katak nafatin integra ho nasaun Indonézia, maibé administrativamente la depende ba governu sentrál. Ho inisiativa estudante intelektuál timoroan sira ne'ebé forma organizasaun rezisténsia, referendu akontese duni iha loron 30 fulan Agostu, tinan 1999, no timoroan hotu ne'ebé idade to'o tuir konsulta populár. Rezultadu husi konsulta populár ne'ebé fó sai iha loron 4 fulan Setembru tinan 1999, hatudu katak timoroan maioria hili opsaun independénsia ho pursentu 78,50, no pursentu 21,5 hili autonomia espesiál. Atu istória hirak ne'e labele lakon, membru husi organizasaun rezisténsia halibur hamutuk dokumentu sira, inklui fotografia no mós karta sira, hodi bá entrega iha arkivu no Muzeu Rezisténsia Timorense nu'udar lembransa. Atu nune'e jerasaun foun sira bele asesu ba dokumentu hirak ne'e no hatene kle'an kona-ba istória sira durante prosesu ba libertasaun nasionál. Ami lori dokumentus istórikus rezisténsia nian husi organizasaun naran Forsa REPETIL. Forsa REPETIL ninia abreviatura mai husi Fórum Sarzana pro Referendum e Desenvolvimento de Timor-Leste. Ne'e maka uluk ho lian Indonézia ohin loron, Fórum dos Formados Universitários pro Referendum e Desenvolvimento Nacional de Timor-Leste. Entaun, dokumentu sira-ne'e ohin ami entrega iha Muzeu do Arkivu Rezisténsia Nasionál, ho karta sira ne'ebé fórum ne'e prodús fó ba mundu tomak, liuliu ba Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas iha 98, fó ba Parlamentu Uniaun Europeia iha 1998, fó ba organizasaun internasionál barbarak, i ho mós imajens no dokumentus istórikus sira kona-ba kampañas nasionais ou internasionais husu referendu no autodeterminasaun. Entaun, Fórum Forsa REPETIL ne'e ema 356 pessoas, ne'ebé momentu ne'ebá sira hotu-hotu asina iha dokumentu ne'e, haruka ba, ida-idak hakerek naran, asina, rekolla sekretamente, haruka ba Sekretáriu Jerál ONU ho mundu tomak, husu referendu no independénsia. I finalmente ita hetan duni referendu, i ita hetan duni independénsia. Agora, com 26 anos ona, organizasaun hotu-hotu iha obrigasaun atu submete dokumentus istórikus sira-ne'e, prezerva iha Muzeu Nasionál da Rezisténsia para futuru mai, joven sira haree kona-ba kontribuisaun sira-ne'e. Portantu, ohin, tuir ajenda ne'ebé Muzeu da Rezisténsia rasik mak halo, ohin tersa-feira, 9:30, estrutura mai halibur an hodi entrega dokumentu sira-ne'e. Dokumentu sira-ne'e bele dehan, ida, karta ne'ebé prodús fó ba Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, invoka rezolusaun hotu-hotu kona-ba problema Timor nian. Ida, karta ida dirije ba Parlamentu Uniaun Europeia, ho mós paízes sira ne'ebé iha Europa, liuliu Portugal. Ida, mensajen husi Prezidente do Konsellu Nasionál de Rezisténsia Timorense i mós nu'udar Komandante Supremu das FALINTIL, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, iha 23 de setembro 98, mai fórum ne'e hodi enkoraja i ho tan atividades nasionais e internasionais barbarak, ho fotografias hotu kompletu, kampaña iha internasionál, no mós nasionál, ba hodi hetan referendu, no ukun rasik an. Organizasaun Rezisténsia harii ho objetivu atu responde ba ezijénsia husi Sekretáriu-Jerál ONU iha tempu ne'ebá, tanba Timor hakarak independénsia, presiza rekursu ne'ebé kualifikadu, nune'e timoroan sira iha inisiativa halibur malu hodi harii organizasaun referidu. Dokumentu ne'e hanesan ne'e, fórum ne'e naran Fórum dos Formandos, ema ita-nia intelektuál sira, ou formandos universitárius sira, harii ho objetivu prinsipál ne'e rua. Ida, hodi responde ezijénsia husi Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas iha tempu ne'ebá, katak imi hakarak independénsia karik, imi-nia rekursus umanus mak ne'ebé. Entaun, ami, klandestinamente, ami konsege halibur 356 formadus husi área oioin. Ha'u bele dehan ema ida, membru ida bele sai primeiru-ministru momentu ne'ebá, señór doutór Maria Ruiz, i barak, barak, balu sai embaixadór, balu sai ministru, balu sai deputadu, i ohin loron, tuir ona misaun, objetivu ida katak oinsá atu dezenvolve Timor, se karik Timor hetan autodeterminasaun, hakotu, lakohi autonomia Indonézia. Dokumentu sira-ne'e, ohin ne'e, ita-boot sira bele konfirma iha Diresaun de Arkivu Nasionál ne'ebé ami entrega hotu ona, dokumentu sira hotu ho kompilasaun kampañas nasionais e internasionais, ho fotografia hotu kompletu, ho dokumentus em inglês, em bahasa, iha kompletu, iha no muzeu. I depois, mai oin, ami sei reuniaun beibeik, sei lori tan hakerek livru kona-ba organizasaun ida-ne'e, no mós organizasaun ne'e la'ós mai mesak, organizasaun sira eziste antes, eziste. Ema sira RENETIL, ema sira OJPLATIL, ou PJT, organizasaun sira seluk ne'ebé halo servisu kleur, barak maka tama fali iha ida-ne'e, tanba ne'e últimu ona, hodi oinsá ita hakarak determina ukun an ka lae, ida-ne'e mak hakarak ukun an. Se momentu ne'ebá autonomia mak manán karik, ema sira tenke mate hotu tanba sira asina korpial, determinadu. Forte, ita manán, ita fiar katak ita manán, ita manán. Dokumentu laran ne'e invoka rezolusaun ONU nian, rezolusaun 8, kona-ba kestaun Timor nian, i husu Timor tenke halo referendu para hakotu Timor nia destinu. Se hakarak integrasaun, tenke husu ba povu Timor. Se hakarak independénsia, tenke husu ba povu Timor. I ikusliu, mundu rona duni ita, mai halo referendu, i sira mai, dala barak, ami hasoru dala barak, i sira halo, konsege aprova rezolusaun ONU nian, 5 de maio ne'e, akordu entre Portugal, Indonézia no testemuña husi Sekretáriu-Jerál ONU, i ita konsege duni referendu halo. I sé mak halo kampaña referendu, ordenis komandante em xefe Xanana Gusmão, Forsa REPTIL ne'e mak sai dapur, prepara hotu-hotu, matéria hotu-hotu ba kampaña internasionál no nasionál CNRT. Dokumentus ne'ebé lori ba asegura iha arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense importante tebes ba jerasaun foun sira, tanba liuhusi istória hirak-ne'e bele fó koñesimentu ka edukasaun ba jerasaun foun sira atu hatene kona-ba istória pasadu nian. Forsa REPTIL ne'e, ha'u-nia molok ha'u atu bá iha ne'ebá, primeiru tanba ami intelektuais sira ne'ebé ke iha Timor-Leste, iha enkontrus graduais ho reprezentante be espesiál Sekretáriu-Jerál ONU, liuliu hanesan be hamutuk ho be hasoru malu ho Samsir Marker ho Tamrat Samuel. Iha ne'ebá pontu barak ne'ebé ita ko'alia kona-ba destinu Timor, oinsá mak ita bele prepara ita-nia an atu alkansa ita-nia independénsia. Maibé iha pontu ida ne'ebé ke esensiál tebetebes, nia husu se imi luta ba independénsia. Ami hakarak hatene imi-nia intelektuais be formadu lisensiadu iha Timor ne'e, iha área ida-idak ne'e hira. Entaun, momentu ne'e ami hotu bá enkontru, señór Domingos sira, señór Armando sira, señór Domingos Cordel, ami-nia irmaun Vicente. Entaun, ema ida ladún sai, entaun, mai ami na'in-rua toma inisiativa ida, halo rekollimentu dadus asinatura, la'o loron kala ho nia motór oan ida, Suzuki, ne'ebé uzadu ida, ne'e hodi rekolla dadus sira-ne'e para depois oinsá atu bele responde ezijénsia Sekretáriu-Jerál be ONU nian. Entaun, momentu ne'e la ami na'in-rua la'o semana resin tiha, depois mak maluk sira barak ne'ebé ke apoiu nafatin. Entaun, primeira asinatura ne'ebé ke ami rekolla mak hamutuk 356 asinaturas. Ha'u duni mak asina be pertama, lista pertama númeru 1, tuir númeru 2 mak irmaun Vicente. Depois mak iha tan be irmaun sira seluk ne'ebé ke asina. Entaun, lista ida-ne'e ho 356 be membru sira ne'ebé ke iha husi área oioin, a partir husi be diploma 1 to'o iha doutoramentu, entaun ami haruka ba Sekretáriu-Jerál ONU nian para depois sira bele be narsá konfirma katak Timor preparadu atu bele ukun an. Membru sira ne'ebé inklina an iha organizasaun rezisténsia refere mai husi estudante Universitas Timor Timur ka UNTIM, hamutuk 356.